Awak dulu marantau ka Palembang tahun 1935. Babaliak ka kampuang awak 1942, eh, 44. Alah, Jigun lah batutuik, Heho lah batutuik, nan ado Laskar di Solok. Ah, masuak jadi Laskar Solok. Ah, di Laskar Solok dilatiahkan Nagasaki, Hiroshima. 4 bulan lamo itu. Sudah itu, masa latihan, dibawa ka Kamboja, ka Vietnam, ka Filipina, ka Maluku, dari Maluku ka Australia, Selandia Baru. Dari situ baru ka Papua. Iya. Ah, di Papua ka Borneo, Kalimantan. Nah, awak ditinggalnyo di Japang tahun 45, Japang kalah. Di mano awak ditinggalnyo? Di Kalimantan, di Sarawak namonyo. Di saat ditinggal di Kalimantan ko, gaek dalam jadi TNI pangkek apo tu? Gua mudo. Wo. Lah kopral. Hah? Lah kopral tu ko tu? Alun lai. Alun lai. Masih apo? Apo nyo? Balok tigo. Oh, balok tigo lo. Balok tigo sih. Prajurit. Prajurit, ya. Itu baru ka kopral. Di kopral sersan. Iya, iya. Ah, kini maso pensiun gaek, pangkek apo tu? Oh, lah tuo juo. Pangkek gaek di koro? Lah tuo juo. Awak pensiun, jatuah ka bawah, SK digalak dulu Soeharto, presiden kaduo. Iya, iya, iya. Nah, kini ya, awak nak mau pensiun ado juo, tapi lah pai ka Kodim Padang lai. Jadi kini lai manarimo pensiun juo? Wah, dukacita. Oh, apo kok dukacita awak lu maningga lai? Dia apa kata pensiun digalak di apo? SK dia digalak di Soeharto. Oh, itu. Nah. Ya, itu nan pamit. Jadi, uang duka tu barapo nimo batang ka? Bagai macam, tiap kali 3 tahun labiah 30. 30 juta. 35 lah. Sampai kini lai manimo juo? Eh, kok pai lai. Oh, betul. Lai madap ka Kodim Padang lai deh. Akhirnyo lah di Pamura di Kodim. Sakali satahun ka apo, ka Koramil. Oh, lai ka Koramil, alhamdulillah, ya kan. Iyo, dak banyak-banyak deh, di Koramil peti 5 juta nyo. Alhamdulillah, 5 juta tu, ah. Boleh gaek tu. Jadi, kini umua gaek barapo? Lah, kalau masuak 103. Samo, alhamdulillah. Tibo di Januari bisuak, ah, baru panuah 103. Nan panuah 102. Oke, guys. Masih dipinang urang lah, patang lah, rasonyo ndak? Ah, urang rumah lah barapo? Lapan. Woi, woi. Oke, guys. Nan gadih Minang patang. Nah. Ado lah nan gadih patang Minang. Nah, Japang, awak dulu diangkek jadi militer di Padang Panjang. Padang Panjang. Babini situ. Iya, iya, iya. Anak lahia tahun 50, induaknyo mati. Ah, itu nan di Petaling Jaya, antaro Kuala Lumpur jo Malaysia. Iya, iya. Karajo di PU nyo lah pensiunan lah. Nah, iya. Sudah itu tahun 51 awak pindah ka Jawa Tengah. Ah, babini nyo situ baranak baduo, surang padusi, surang laki-laki. Ah, tu lah banyak cucuang tu. Iya, kini lah banyak cucuang, ya. Jadi, lai tahu-tahu cucuang-cucuang ko jo gaek lai ko? Itu, di situ di Dover Padang. Ah, susah lah daerah pesisir lah tu. Kalau ka Painan. Iya. Ado Painan babini nyo ka Pasar Kuok, Batang Kapia. Iya, iya. Nah, itu dak ado anak. Cari tahun barapo di situ tu, di Batang Kapia? Eh, lah, apo lah, jalan lagi bola. Oh, lagi bola. Ah, iya. Jadi, awak bekas tentara militer, lah ado bekas lai. Apo bekas, eh? Lah sampak nah di tubuah den ni lah. Apo? Fisik. Tu jajak peluru mah, Pak. Oh, ko jajak peluru ko? Ko jajak peluru, ko sabuah. Ko tigo masuak, duo kalua. Sabuah di dalam. Masih dalam kini ko peluru ko? Iyo, dulu peradang-peradang di bawah jalan, kini ndak deh. Kini alhamdulillah lah, ndak ado lai. Ko ka jimat awak deh, tando awak jadi militer. Oh, iyo, pertahanan negara, ya. Iyo. Awak di pasukan infanteri gerilya namonyo. Oh, infanteri, Pak, kayak dulu. Alhamdulillah. Oke, guys. Itulah cerita beliau, pejuang kita. Yang nama bapak, nama gaek, siapa di Jamal. Pangkek, pensiun? Buliah dibayar. Pensiunan agak tuo je. Malah sudah bola, ya. Ndak, pensiunan jo pangkeknyo terakhir. Pangkat terakhir. Tigo balok. Tigo balok. Dah, letnan pangkat awak, eh. Apa, Pak? Letnan. Letnan. Oke, guys. Dalam mayor, ya. Pangkat beliau masa pensiun, masa akhir, letnan. Oke, tapi sekarang bekas-bekas kena peluru, tanda beliau jadi anggota TNI, udah kelihatan. Ada peluru satu di dalam kaki beliau. Yang bagian kiri, ya. Bagian kiri. Oke, guys. Cukup sekian. Terima kasih, umur beliau 103. Yang mau tanya-tanya, silakan. Alhamdulillah, pandapek beliau dalam juo gaek ko. Ilmu mudo, turuik beliau. Ilmu mudo banyak. Banyak bini beliau salapan nan gadih-gadih sadolah lah. Iyo itu, gaek. Ya. Kan ado nan jando lah. Ya. Buliah dituruik lokasi gaek di mano? Kini Bandar Batuang. Di Bandar Batuang, basuku? Suku Caniago. Suku Caniago. Beliau suku Caniago. Oke, guys, sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.